Эки хүннүң мендизи-биле, эргим көрүкчүлеривис! Бөгүн сес дугаар студияда Дээди Хуралдың депутады Эрес Күнзен-оолович Кара-Сал аалдап келген. Бөгүн бистиң чугаалажыр айтырыывыс — хөмүр. Бөгүн Каа-Хем уургайында хөмүр даштың өртээ 2754 акша болуп турар. Ол акша тыва чонга, Кызылдың суг чурттакчыларынга аар өртектиг деп турар. Силерниң ам ол талазы-биле кандыг саналдыг ирги силер? Эки, хүндүлүг көрүкчү. Мен бо бистерниң болза, эксперттерниң чугаалап турары болза, үш аңгы арга бар санаттынып турар. Ол дээрге, бир дугаар арга дээрге чүл дээрге, ажык өртектерниң тургузарының ажык болуру, ийи дугаарында болза, маргыжыышкын тургузар, маргылдаалыг турар болза эки, орустап болза конкуренция. Үш дугаар болза, садып алыкчыларның шыдалын углап турар дээш. Ындыг болуп турар. Колдуунда хөмүр бо делегейниң садыг-саарылга талазында хөмүрнүң херегленмээшкини эрткен чыл баткан. И сөөлгү чылдарда шупту колдуунда бүдүн делегей хөмүрнүң хереглеттинип турары эгижип турар. Ол колдук кезиинде Ол чүге ындыг, чүге ындыг болуп турар? Колдук кезиинде ам ол чүге ындыг болуп турар дээрге, улус экология дугайында бодап турарынче, бодап турарындан болуп турар. Ийи дугаарында болза, өске альтернативтиг база энергетика сайзырап турарындан болуп турар. И ооң соонда база колдук кезиинде пандемия база аңаа хамаарышкан болуп турар. Ынчап кээрге, бир дугаар очурда ол хөмүрнүң өртээн бадырарынга мен бодаарымга болза, канчаандыр өртээн тургустунуурун канчаандыр ажык боор кылдыр дээрге, хөй улустар ону-ла ооң мурнунда чылдарда ону ажылдап кылып турганнар. Чүге дээрге ооң мурнунда ону чазак-даа кылган, антимонопольный служба-даа кылган, ооң-биле деңнежип турган, оон-даа өске анаа хамаатылар-даа ону негеп турган. Сактыр боор силер, ооң мурнунда монополияга удур Тывада эргелели мону канчаан шиитпирлеп турган дээрге, судче берип турган, чогум ооң соонда судту чогум ойнап алгаштың, ол 1700 акшадан болза, 700 акшага чедир бадырып турганнар. Судту ойнап алгаштың. Ол ам каш чыл дээрге? Ол дээрге 11 чыл чоор бе? Ол 11 чылда чоор, 12 чылда чоор. Ойнап турганнар. Ам бо удаада чүге ону кылбайн турар дээрге, хоойлу өскерилген болуп турар. Хөмүр ындыг монополияга удур хоойлуга база хоойлуже кирбейн барган болуп турар. Чүге дизе уштуп каапкан болуп турар. Ол ындыг барааннардан уштуна берген болуп турар. Хөмүр тоже дээр. Ийи дугаар ооң-биле демисежип турган улус чүл дээрге чазак болуп турар. Чазак канчаан дээрге хөй хөмүр доозун сайзырадыр дээштиң база тап берип турган. Ол чүүл болдунмайн барган деп билир бис. И үш дугаар, ол чазак чаңгыс ол тывыштарны көвүдедириниң талазында эвес, ооң соонда өске альтернативтиг база энергетиканы база сайзырадырынче база угланыышкынныг ажылдарны кылып турар деп билир бис. Үш дугаарында болза, чугаалааным-биле болза, улустуң шыдалын көдүрер дугайында айтырыг кылыр болза эки деп турар. Чүге дизе деңнел-биле алыр болза, шынап-ла хөмүрнүң өртээ бөгүнде чиик болуп турар. Делегейниң өртектери-биле ам болза доллар өртээ өзе берген болган соонда, мырыңай делегейниң деңнели-биле көңгүс чиигей берген болуп турар. Эрткен чылдар болду. Ам ынчангаштың Тывага болза ону чүү канчаандыр бадырар болза эки дээрге, бир дугаар очурда мен бодаарымга, байдалды, ол хөмүрнү канчаандыр чедирип турарын дугаарында Бир дугаарында чугааладым аа, бир дугаарында ажык болзун дээштиң, сен хөмүрнүң өртээн тургузуп турары ажык болзун деп санап турар бис. Ол мында хөмүр иштинде чүү болуп турар дээрге, че дээрге ол ээлери ынаар чүнү суп турар ол өртекче, тургузарның өртээнче. Та безин ол доо даштыкы турар бок-сок яхталарын тудуп турарының өртектерин суп турар чүве кижи бир эвес. Бөгүнгү хүнде болза, бистиң билип турарывыска болза, ээлери Иркутскиде апарган деп санап турар. Ынчалза-даа дөмей-ле хөмүрнүң өртээн канчаар-даа тургузуп турары бистерге ажык эвес болуп турар. Ийи дугаарында чүнү кылыптар дээривиске, мен бодаарымга, бо канчалдыр хөмүрнү чедирип турарын өөредип көөр болза эки. Бөгүнде хөмүр уургайынга чеде бээр болза, очур дээрге очур болуп турар. Ол шупту очурлап турар улустуң, хөмүр дээш очурлап турар улустуң кылыр-чаар чүүлдери, улустуң үези, база-ла өртээнге, хөмүрнү чедирериниң өртээнге база дээп турар болуп турар. Ону канчаар эвээжедип болур дээрге, мен бодаарымга, черле билир-ле болгай силер, Макдональдсты кандыг болуптан, хөй кассаларны тургузуптар болза-ла, очур дээш чиде бээр болгай. Ындыг шак-ла мындыг база уургайны база ындыг сүмелеп бээр болза эки деп санаар мен. Хөй ону, хөй улусту садып турар кижилери көвүдээр болза, ол ынчан очур болза чиде бээр деп ынчалдыр санаар мен. Ооң соонда доо ол суурларже азы кожууннарже чедирип турар улустуң канчалдыр ону сайгарып турарын база өөренип көөр болза эки деп санаар мен. Ону өөренип көөр болза, база дөмей-ле база ында ону эвээжедип чүүлдер тыптып кээр деп санаар мен. Ында билдингир-ле болгай, колдук кезиинде кылыр-чүүр чаа чүүлдерден хамаарышкан деп, бензин болгаштың солярка өртээ аар болуп турар. Ынча кирип турар. Ынчангаштың база колдуунда дыка 5,6 акша дээрге, мен бодаарымга, элээн арай улуг акшаны санап турар деп, 1 километрде 5,6 акша кылдыр санап турар. Мен бодаарымга, черле база ол, ону база өөренип көөр болза эки боор деп санап тур мен. Шупту бүдүрүлгелер бөгүнде Тывада чырык өртээнден база-даа хамааржып турар деп санап турар. Чүге дизе биске сосед регионда, Хакасияда болза чырык өртээ, азы Иркутскиде болза чырык өртээ сан чок эвээш болуп турар, үш катап-даа эвээш болуп болур. Бистерге бодаарга, ол чүүлдерни база мен бодаарымга сайгаргаштың, ону эвээжедиринче чогум бир бис бо чазак ажылдап турар ооң дугайында. А бистиң саналывыс болза чаңгыс чазак эвес, хурал база ол ынчалдыр коллективтиг хурал дег кыйгырыг азы дилег кылыр болза эки боор. Соседтерден база ону деткиир кылдыр, кожалардан база деткиир кылдыр дилеңер болза эки боор, чугаалажыр болза эки боор, парламентарийлерниң черле аразында, ажылында база черле чугаалажыр болза эки боор деп санап турар бис. Демги айтырыгга, ам дөрт, үш дугаар айтырыгга эгелеп келдивис. Үш дугаар айтырыг билдингир-ле, улустуң орулгаларын көвүдедир дээрге, бистиң саналывыс-биле болза, бир дугаар учурда бөгүнде 60 хуу кижилер ажылдап турар улустар, бюджеттен хамааржып турар болза, улустуң шалыңнарын черле көдүрерин айтырыын көөр болза деп санап турар бис. Ону кайда дээрге эрткен дамчыдылгага ону база санаан бис, саналдарын чугаалаан бис. Ол чүл дээрге чети эдек өөрүнүң талазы-биле, ооң соонда тарификация хамык чүүлдерни, сеткаларны шуптузун эдек өөрүнүң талазы-биле өөренип көөр болза эки. И ооң соонда база-ла дөмей-ле шупту экономика бөгүнде үш чүүлден хамааржыр. Бир дугаар учурда үш чүүл дээрге энергетиканың өртектеринден хамааржыр, оруктардан хамааржыр, ооң соонда кылыр-чаар чүүлдерниң өртектеринден хамааржыр болуп турар. Ол чүүлдерни бистер эвээжедип азы конкуренция тургузуптар, ындыг барымдаалыг чүүлдер тургузуптар болза, ол чүүлдерниң өртээ база эвээжей бээр. И ол чүүлдер база-ла кижилерниң база шыдамынче база дыка улуг идиг болур. Ол улустар сайзырал, бүдүрүлгелер кылыр база азы база бир бот сайзырадылгалар кылырынга дыка улуг идиг боор деп ындыг санал бар. Хөмүрден өске, орустап чугаалаар болза, альтернативтиг энергетиканы канчаар сайзырадыр болза эки? Ийе, мен билир мен, бо хүнде бистиң бо чазак, бистиң чазак бо ону ажылдап кылып турар. Ол улустуң саналы-биле болза газ-биле одаашкынны сайзырадыр болза эки деп мындыг санал бар. Ону черле мен бодаарымга база өөренип көөрү артык эвес деп санаар-дыр мен. Ол чүүл база дыка улуг база бир тала, чүү дээр, экономиканың база үлеткиривис болуп турар. Ынчап кээрге, ооң соонда бо хөмүрнү анаа ынчалдыр одаар эвес, болбаазыраткаш база одап болур деп ындыг база санал бар. Ынчангаштың бистиң талавыстан болза альтернативный энергетиканы сайзырадыр талазы-биле чүнү кылып турар бис дээрге, бо хүнде бистер экологический стандарт деп, регионнуң, Тываның экологический стандарт деп чүүлүн бистиң фракция белеткээш, хуралче киирип турар. Ол чүл дээрге, ол стандарттарже угланыышкыннар дээр. Ол угланыышкыннар, мен бодаарымга, биске херек, канчалдыр бо хөмүр чок, бо арыг агаар турар болза эки, арыг суглар турар болза эки. Ол шупту чүүлдерни күүсе, угланыышкыннарже шупту ажыл-агыйывыс ынаар угланып турар болза, база-ла бис бодаарывыска, өске хөмүрден, ындыг аар өртектиг хөмүрден чоруй баар ындыг арга болуп турар деп санап турар бис. Четтирдивис, улуу-биле, Эрес Күнзен-оолович, силерниң ажылыңарга ам-даа улуг-улуг чедиишкиннерни күзедивис. Силерге база четтирдим. Байырлыг. Байырлыг.